ерекше топтарының бірі Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті Сарыарқа құрамасы. Мені жігіттер, жазғы кубок, жазғы фестиваль. Қайырлы кеш, Нұрсұлтан! Нұрсұлтан демекші жігіттер, Нұрсұлтанның қалаға келген қонақтар, ой, қалаларың осы ма, астаналарың осы ма, телевизордан қарасаң әп әдемі қала ғой, күнделіктің сыртында әдемі ғой дейді. Айналайындар, Нұрсұлтан қаласы тура инстаграмда қыз сияқты ғой. Қаласында? Мысалы, кім бар? Мысалы, қарындас тұрыңызшы сіз. Я, екінші қатар, тұрыңыз. Мысалы, мына қыз инстаграмды ашыңдаршы, мысалы. Көрейік. Мені. Мына инстаграмда мына қыз ғой. Қараңдар. Болмайды ғой тұқ. Жігіттер тоқтаңдаршы. Дәл осы суреттің астына классно, огонь деп комментарий жазған сендер емес пе? Жет, қойыңдаршы. Осы сұлулықты жасауға қанша ақша кеткенін білесіңдер ме өзі? Иә, білеміз. Целиноградтан Нұрсұлтан қылуға біраз ақша кеткен. На жалпы біздің Еуразия. Тоқтаңдаршы. Мен сөйлемеймін ба? Сендер маған не сөз бермейсіңдер? Билемеймін. Ән айтпаймын. Менің қазір командам кетеді деп айтады деп тұрсыңдар ма? Кетпеймін. Кетпеймін ал не істейсің ал? Тұрам. Не әңгіме болды мынаңк? Негізі осы жастарға ренжимін қазір. Кезіндегі ата бабаларымыз қандай еді? Қандай? Кезіндегі ата бабаларымыз? Ағыбай, бүгін соғысқа шыға тұршы, ертең сенің орныңа шығып беремін деген әңгіме айтпаған ғой мысалы? Айтпаған ғой мысалы? Айтпаған мысалы? Кезіндегі батырларымыз, Қабанбайдың қарындарсы, дерзкі деп айтпаған ғой? Айтпаған. Кезіндегі адамдар. Бізге тең келетіндер жоқ қой. Тағым отыр. Күшің жетсе құлатта тағым отыр деп айтпаған ғой? Айтпаған ғой. Олар тағын ешкімге бермеген ғой? Бермеген. Кезіндегі батырлар жылқысының артына любимая, спасибо за дочку деп жазбаған ғой? Жазбаған ғой. Жазбаған. Сосын бір-бірінің артынан әңгіме айтпаған ғой олар? Әңгіме айтпаған былай тұрсын. Бекежан Төлегеннің артынан оқ атқан ғой? Иә. Бір-ақ рет болған ғой. Оның өзі тарихта ақып кеткен. Мен бұлай анда-санда ойланам да, біздің болашақ тарихшыларға жазатын материал көбейген ғой. Мен мына ақыры командада қалған екен. Ой. Әзіл ойнайын мен. Сен ойнамай қойшы, сенің әзілдерің кірмейді бізге. Өтеді. Неге өтеді? Өтпесе? Өтпесе, мұрным кесіп беремін. Сен осы дене мүшелерім ставкаға тікенді қойшы, айналайын. Кеше Челси ұтады деп үш саусағынан айырылып қалды ғой қойса көке. Міне жігіттер, Қазақстан ұлттық арнасы түсіріп жатыр. Біз міне бүгін керемет ойын көрсету керекпіз. Залда достарымыз отыр, инстаграмға история түсіреді ғой бізге. Болмайтын нәрсе историяға самаңдар сендер. Болатын нәрсе саңдар. Мысалы біздің кезіндегі ата бабаларымыз қазір инстаграмда отырса, историялар дәл осындай болатын еді. Қандай? Мысалға бірінші болып Шоқан Уәлиханов Орынбордан бүгін кешке Қашқарияға жол жүретіндер бар ма? Құжат беріп жіберу керек. Мысалы келесі. Алдар көсе бет, аңырақай шайқасына жыбы 4 коэффициент. 99% проход. Келесі. Қожанасы ресми конкурс. Жылқы подписчик өдей. Келесі. Сартай батыр Бөрібай досын туған күнімен құттықтауда дейді. Ой, бұл келесі, Керей Жәнібек хандар, Қазақ хандығын құрғалы жатырмыз, кім за дейді ғой. Келесі. Мынау неге ашылмай қалды? Жоңғарлар тағы прямой эфирға кірді ау деймін, Баяғыда бір көгіміз айтқан екен, сен кімге подписчиксің инстаграмда? Соныңды айт, мен сен қандай адам екенін айтып беремін дейді ғой. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен қарапайым ғана есін ағаның подписчиктары Лев Николаевич Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінен шыққан Сарыарқа. Рахмет. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Бәрінде өз қолымда.